Habri pa fiesta. Feeling the vibe, Carnaval 70. It's a celebration in A canta su cancion, hopi a balia su cancion, hopi a jump su cancion, hopi a toca den su cancion. Y e biaha aki Pastor Jairo tin un sorpresa pa nos atrobe y nos ta bay hasa a traves di 24ora.com. Pa esaki ta Kor Santa Famia, ta un kor di misa di Santa Famia na Otrabanda, na San Mateo. Anto e kor aki ta hopi spesial, nan tin hopi disiplina, nan ta kor di kuater stem bou di direkshon di Lindo Kasper. Anto Kor Santa Famia no ta kanta den misa so, ta men hopi biaha ta duna konsiertonan popular, nan a yega bin Aruba varios biaha, mi mes a kanta ku nan akinan algun aña pasá. Nan a bin e konsierto Nos ta Caribe, nos ta hasié dos dia den Kas di Kultura, mi a kanta Basha Awa Bai di Lor Bokso, mi a kanta Kunuku di Sùit, mi a kanta Panama Tombe, mi a kanta tres kantika ku nan i mi a graba algun aña pasá tambe Pasko, un kantika lamantá di Jufrou Caster i Klòknan di Pasko tur esenan. I awor aki, aña pasá kaba nan a hasi un homenahe na Juan Luis Guerra i nan a kanta, nan a duna un konsierto. Ya nan mi no por a dumei pasobra ku e karnaval ke okupa mi. Anto nan a duna un konsierto tur afó sold out, sala yen. Tamen tur hende tabata buska karchi ainda ora ku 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 e e konsierto a pas e karchinan a kaba. Awor ki nan ta bai di nan ta bai hasi di dos parti anto e biaha si nan a yama mi pastor bin aden. Anto huntu ku e mucha hòmber ku a gana Rei di Tumba na Kòrsou anto nos dos ta mane guest star. Mane semper ora nan tin konsierto na Kòrsou mi sa bai. Na Aruba bo ta tende hopi, pero ora nan tin nan konsierto nan komité mi ta duna mei ku nan. Anto ya e direktor a yama mi bisa mi lindo pa mi por duna mei ku un kantika. Te awor ki ta un kantika ku ta Lámpara pa mis pies. Mi a kuminsá skucha e kaba. Mi no sa si ta bira dos kantika pero tambe el a menshoná mi ku e soka di mi ya di fiesta nan ke hasi algu kuné tambe pa parti final di e show ya. Ke men esei mi tin ku kabi tende ainda. Y entregué mi sueño, mi grega mi café Y mi guitarra gritos una lámpara pa mi café Lámpara.